Ka ngana anō te toki kuti hipi a Stacey Te Huia ki te kapo ake i te rikoata o te ao mō te kuti takitahi i ngā hipi rahi ake i te 711. Hei te atapō āpōpō tīmata ai ia i te wero iwa hāora te roa ki te tāone o Whakaoriori. Koinei te wā tuatoru mō te toki nei ki te tango i taua rikoata i a kaikuti hipi Rodney Sutton o Te Matau-a-Māui i whakatau kia iwa ngā tau ki muri. Hei tā Te Huia ko te mate whakamomori o tana tamāhine i tērā tau tētahi take nui e kōkiri ana ia i tēnei wero nui.